पाउशेदे मर पाउ खरा अपडेट तौजरी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की नुमित निनी की गुजरात खोंगचत हौग्रे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी न प्रोजेक्ट सिंग संगाननब नत्रगना फाउंडेशन स्टोन सिंग युंगननब लोइदना अहानबो स्टेट अदुदा पांगथोकदोरिबा कुंथ्रागा तरुक सुबा नेशनल गेम्स हौदोकनदब गासिदगी नुमित निनी की गुजरात खोंगचत हौग्रे प्राइम मिनिस्टर मोदी की मयम स्टेट होरिबा गुजरात सही असेंबली मेकल पांगथोकदोरे अमसुंग हौजिक स्टेट असिगी लेंगाक सही कुंथ्रारो पायरगलब बीजेपी ना अमुकन स्टेट असिगी लेंगाक पाइनरब थबक पुनमक लौहले डायमंड रिसर्च एंड मर्सेंटाइल DREAMCD की फेज 1 अमसुंग मैन इंट्रांस गेट संगाप याउन लुपा करोड़ लिसिंग होम चामरी की प्रोजेक्ट कैमरोम हौदोकलब तुंगदा सिटी असिगी लिंबायत एरिया द मिफम अमदा वांगागलग प्राइम मिनिस्टर ना माके खोंगचत अदु सुरत की हौगने मालेम की अहनब CNG टर्मिनल के फाउंडेशन स्टोन युंगबा अमसुंग बाबनगढ़ बाउनफिल्ड हिथांगफम अमगी फाउंडेशन स्टोन युंगबा याउन लुपा करोड़ लिसिंग तरुक रोंगी प्रोजेक्ट सिंग औनरब बाबनगढ़ चटकने बाबनगढ़ सिटी की जवाहर चौक एरिया द मिफम अमदा वांगांगद्रंगै ममांगदा महांगना सिटी अदुदा किलोमीटर अनि सांगबा रोचो अमसु लसिंगनी एंड स्टेट गवर्नमेंट की सेरुल मन हाइरे नमिदांग वरम द प्राइम मिनिस्टर ना अहमदाबाद सिटी की मोठीरा एरिया द नरेंद्र मोदी स्टेडियम दा सोबा थरम अमदा कुंथ्रागा तरुक सोबा नेशनल गेम्स हौदोकले लाउथोकने मखा तरकवा अतोप पाउदा चाइनीज कंट्रोल फार्म सिंग द अरे चथकरे मनी लॉन्डरिंग इन्वेस्टिगेशन की मखादा NID कैमरोम द एप्लीकेशन कैमरोम लाना सिनबा अमसुंग ISPZ एप बेस टोकन लाना सिनबक मरी लेनबा इन्वेस्टिगेशन अमदा एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ED ना चाइनीज कंट्रोल NID मापनदा थेबा हुंबगे थबक सथबदा लुपा को 9.82 की अकाउंट बैलेंसिंग फ्रीज तौग्रे अन सगोन सिनमेदा एजेंसी अदुना फोंदोग्रे गवर्नमेंट नेटवर्क टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड मोविक्रेट टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड मैजिक डेटा टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड बाइडू टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड अलीये नेटवर्क टेक्नोलॉजी इंडिया प्राइवेट लिमिटेड वीगेस टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड लार्डिंग प्राइवेट लिमिटेड मैजिक वर्ड टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड अमसोंग एसबोल सर्विसेज लिमिटेड कुंभा NID सिंह की मदकता थबक अदु लौकटखिबने ISPZ टोकन अमसोंग अतैगी मदकता साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन कोहिमा नागालैंड इंडियन पेनल कोड की तोंगन तोंगन सेक्शन सिंह की मकादा अक्टोबर 9 लिसिंग अनि कुन मथोइद लौकटखिबा फॉल्स इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट FIR की युमफम द ED ना मनी लॉन्डरिंग इन्वेस्टिगेशन अमा सथबा हौखिबने ISPZ टोकन असि माइनिंग माइसन सिंह द बिटकॉइन अमसोंग अतै क्राइप्टो करेंसी सिंह द इन्वेस्ट तौवा अमनी आददुना मसिदा थादवा इन्वेस्टमेंट सिंह ना यामना सेन तोंगनी आइना यूजर सिंह द वासकबा बेस टोकन अमनी आइना ED ना हाइके मिनम बकंगपु सिंह असिन सथरिबा थोंग असि FISPZ टोकन अमसुंग अतै मानबा एप्लीकेशन सिंह के खुथांगदा म्यामगे इन्वेस्टमेंट अदु सरुकनी अमसुंग सरुकया हेना कानहली आरदुना मकोई की कंपनी सिंह द सेन थादना बम्यामदा हाना मिहवले चाइनीज कंट्रोल NID कैमरोम तोंगन तोंगन बा NBSC सिंह द सर्विस एग्रीमेंट सिंह तौनदुना लोन अतै एप सिंह ऑपरेट तौदुना आरबे एप सिंह अदुगे खुथांगदा मियामदगी फंड सिंह पंगी हाइबसे ED इन्वेस्टिगेशन अदुना खांगबा ngamkhre एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट न मसिगी ममांग सेप्टेम्बर 10 गमरी द चथगिबा थेबा हुंबा सिंह लुपा करोड़ 46.67 की बैंक अमसुंग वर्चुअल अकाउंट बैलेंसिंग फ्रीज तौग्रे हौजिकी असि थारग केस असि द फ्रीज तौखिबा मसिंग अदु लुपा करोड़ 56.49 जौरे मिलिटरी न फंबा म्यांमार को न सुसी ऑस्ट्रेलियन इकोनॉमिस्ट सही होंगे जेल सेराक पीखरे मिलिटरी द लेंगाक पाइख्रब म्यांमार द कोर्ट अमन मफम दगी लौथोख्रब लुसिंग बी ओंग सान सू सी अमसुंग महाकी इकोनॉमिक एडवाइजर ऑस्ट्रेलियन सिन डार्नेल ngasi sahi होंगे जेल की सेराक पीखरे अन कोर्ट फोर्सिडिंग सिंह खंगबली खुन अमन फोंदोख्रे ख्वादगी यामरबद सही तरा गमरी के जेल की सेराक पीनेनब ऑफिसर साइक्रेस एक अम थुगाइबगीदमक अनिमक अदुबु मारासी की अमसुंग मकोय मसाना मारा लैते हाइके होगी सही की अंगनबद कु अमद मिलिटरी ना मियाम न खंगनब गवर्नमेंट अम थुगाइखिबा मतुंगदगी पॉलिटिशियन सिंह लॉ मेकर सिंह ब्यूरोक्रेट सिंह माइरोय सिंह अमसुंग जर्नलिस्ट सिंह फाखिबा लिसिंग कया अदुगी मनुंगदा सुसे मागी इकोनॉमिक एडवाइजर टर्नल अमसुंग मागी इकोनॉमिक टीम की मेंबर कैमरोम यावके करप्शन चार्जिंग द एम मरी लेनब तोंगन तोंगन ब केसिंग द नोबेल पीस प्राइज फंग्रवी सुची बो आनना सही तराग तरुक की जेल की चराक सिंह पीखरे सोसी नमहा की मथक सिरिब मरान पुनमक अदु याखिदे कु अदु की मिट खकी मतुंगदगी ऑस्ट्रेलिया दा मैकारी यूनिवर्सिटी दा इकोनॉमिक्स की प्रोफेसर अदुसु ओइरिबो टर्नल बो फादुना थमलखे जेल की सरक अदुगी मतंग द करी मत लैबगे हन हांगलकी बसिंग ऑस्ट्रेलिया की प्राइम मिनिस्टर अमसुंग फॉरेन मिनिस्टर ना खुदक पाकुम पीखिदे
Daniel Bowell Satana Paki Wari Bama Kenvera Yakide Haina Hana Foreign Minister Penny Wong Haike. Ngasi sagol sinamiki serak viva adu konung nevidu da leiva atopami amada sangandawa court amada fangtoke. Daniel Gimaral atu mangunda government document singlai. Happy Gimaran amagamari lainay anilikul amana hana fangdo krabaso. Defendant singi sabsapa offense adu auzu sumayak seng dan laire. Madpi na vok wall sing the military junta wangang loy amana pakum pirakide adu military government adu na Myanmar gi court sing independent ni amusong phaki vesing adu na chatapam thopu process chumna phangi haike. North Korea na missile test tawkraba matung tarakpada demilitarized zone da Kamala Harris na khongchat pang tokre. North Korea na missile test bang tokraba matung da US ki Vice President Kamala Harris na demilitarized zone da khongchat pang tokre an official report amagi matungina phangdokle. North Korea ki leader Kim Jong ani ki regime na short ballistic missile ani samudra da kaptuna sanging tawkraba matung tarakpada US Vice President Kamala Harris na demilitarized zone da khongchat pang tokre basi yamda singthaningai oire. Kamala Harris na South Korea ki site leiva adamada sangke haribhat asi North Korea amadi South Korea ki marakta leiva wa khanaba oina sinabane. Kamala Harris na demilitarized zone da sangba asi Biden administration ki khwadagi awangba thakta leiva meoi aman ahanba khongchat pang tok ba habadu oire. Kilometer mari ki sangda pak chawba asi ki nakal nakanda razor war na sambal khara ka masing yamlaba lanmi sing thamle hariba mafum asi Cold War ki aroi frontier haraga khangnai. Kamala Harris na South Korea ki demarcation line border da lepki aduga nakal amrobda North Korea ki lanmi sing section ngak senduna leiba ki saktam uwa phange. Mana demilitarized zone aduda sangthange mak odana South Korea ki president Yoon Suk Yeol ka Seoul da warisana ke. North Korea na misal kap ki thau aduda lusingba anina warisana ke ba aduda akan bamong da yaning da bot ke. Kadihumpo North Korea na nuclear sayang pangtho pathok lagadi akan be action lakukan na bagi wafam su khanage. South Korea buk aksen na bagi tamak United States ki mai kai dagi de commitment piri bani. Mana hiram masik matang da report tawragani ana demilitarized zone da warisana ki ba aduda phangtok ke. North Korea na misal sayang pangtho ki ba adu maram chadana kai hobagi thawni English singa magasam pa yang kai dagi singa magasam pa yang kai humdoi phawbada Korea ani na sokna ki balan matung tarapada South Korea na democracy ki lambi da khomang chawsilaki aduga North Korea ki oina tamthi pagi masak oirba dictatorship ki oiba lengak sasan chatharapda ki human rights khongauna ba amade ain kind weapon program chathatun malem da tangdu laita ba phibam amal lehna ba hona ba da akiba piri haire khongjang da amanga ta thoan khibagi damak athing ba thamgraba PFI da lupa crore 5.2 deposit tawnar ba khalan kre Thasi Kolomdo the Popular Front of India ki thau missing na Kerala da sangchin ki ba khongjang amada government amadi public property kya amanga da thoan ki ba aduga mari leinana athing ba thamkraba organization asida Kerala High Court lupa crore 5.2 deposit tawna da bakhan kre haire hauki ba kumja lising ani taraga mapanda Kerala High Court thoki ba order amagi matungina state asida organization amana na tragana individual amada khongjang changchilap matamda government amadi public property amada amanga da thogan ba yaroi Karigumba hariba siki matakta tabak tawraklabadi court na makhoi ki matakta legal action lokot kani anam yam da khangan balai kre ado hariba order adu ki mayuk da Kerala state ki hanagi Popular Front of India ki general secretary Abdul Shatter na sindun tha siki kulhumdoi da khongjang changchen ki bane illegal oina amadi balance ka loina da changchen ki ba PFI ki khongjang adu da government bas gaya amang ata thon ki masi ngakpi pangam loida ba amani haire Justice AK Joysankar na Nambiar amaso Muhammad Nia CP Bans amana asigumba yakai thingai bagi thabak da sianari bami wising phaba matamda belbi dana ba amadi tumin na yengton da laithok tana ba government da khangan ki bag loina na thodok asida marwaina Chennai haina chingdari ba PFI Kerala ki aragi general secretary Shatter amadi PFI na hariba senpam asi saiwalani ki manung da government da pikhalakna na ba khangalagle karigumba hariba matamasi ki manung da PFI amadi Shatter na senpam jingasi pikhalakta badi government ku dakte action lawduna PFI ki members ki private property sing deposit tawna ba khangan khiba senpam asi sudri phawwa phakana ba khangan kre sadhar ki wana leiriba property sing su saul ani ki manung da hariba senpam asi pikhalakta badi ses tawna ba khangan kre so haire panbaya badi PFI na mapalai bag the best over Lalaw lup sing ka kusap na thabak tawi abe ka thamag government organization asibo amadi masiga satmin derba kudemak sahi mangagi oina athing ba thamki bane Khuzuma lengkat ana ba demand to duna sathagi ba strike na baram oiduna France ki khwadagi sauba refinery thabak lep kre Khuzuma sing engkat ana ba demand to duna sathaba strike amada maram oiduna Normandy da leva France ki khwadagi sauba refinery leba kasege multinational amasung petroleum company Total Energies na thingjin ba hokre hare Total Energy ki European Enterprise Committee ki General Confederation of Labor
CGP की सेक्रेटरी थियरी डेफ्रेस नेगी वरोल पलदुना एजेंसी हाइके नॉर्मांडीदा अदुकी मतिक पेनरक्ट्रे मदुदे स्ट्राइकर सिंगना ngasi ayuk France की ख्वाइदगी चौबा रिफाइनरी अदु थिंगजनबगी प्रोसीजर सिंग चथनर बदिमान तौगे फ्रांस की पाउ से ले फिदा रोगी मतुंगिना फ्लान अदुना फ्रांस की रिफाइनिंग कैपेसिटी अहनबगी चादा कुनगनिथो रिफ्रेजन तौरबसु मदुबो थिंगजिलिबा अदुना अटेनबा मतमगी ओना सर्विस स्टेशन सिंग सप्लाई अकाइबा पीबा तौरोय टोटल एनर्जीज ना हरी मदुदी लेबाकदुगी स्ट्रेटेजिक स्टॉक सिंग की मदद कंपनी असि की नमित कुन्नी दगी था अमा फोबसत कदब स्टॉक सिंग लाइरे CGP यूनियन की वरोल पलदुना ले फिगारो की रिपोर्ट हाई मेंटेनेंस वर्कर सिंग स्ट्राइक सिंग अदुना मरम ओइदुना रिफाइनरी मरी थबक लेखिबदगी लेबाक असिगे तारोगी मनुंग अनी दमक हौजिक मथौ दौरे टोटल एनर्जीज तसथरीबा स्ट्राइक अदु लेबाक पोपो निमित्त हौखिबनि अमसुंग मदु सगोल सिनिमित फावबा चथागने मदु नेशनल यूनियन अहमना कौखिबा लेबाक असिगी ओइना इंटर प्रोफेशनल स्ट्राइक चानना पांगथोकलिबने CGP की डिमांड दी कुमजाली सिंग अनी कुनिथोय की ओइना खुसुमन चादा तरा हेंगतकदबने थाबगे खुदोंग चाबा हेन पीगदबनी लोइना फ्रांस द एनर्जी सेक्टर द असोबा इन्वेस्टमेंट की थौरांग अमा पुथोकदबनी हाइबसिने लेबर की एक्शन असि मानव डिमांड सिंग लोइना टोटल एनर्जीज की एम्प्लॉयीज सिंग जुन कुनगमरी अमसुंग कुनिपान स्ट्राइक चथाकिबा मतुंग द लाखपने मखतारगवा अतोप सानाबगी पाउदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी न कुंथ्रागा तरुक सुबा नेशनल गेम्स हाउदोखरे साइखुम मिरावाई चनुना मणिपुर कंटिजेंट के फ्लैग बियरर ओइग्रे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी न नेशनल गेम्स की कुंथ्रागा तरुक सुबा एडिशन ngasi गुजरात की अहमदाबाद लेवा नरेंद्र मोदी स्टेडियम दा हाउदोखरे ngasi दकी ऑफिशियल ओइना हाउदोखिबा नेशनल गेम्स अदुदा टोक्यो ओलंपिक्स की सिल्वर मेडलिस्ट साइखुम मिरावाई चनुना मणिपुर कंटिजेंट के फ्लैग बियरर ओइना सरुग्याखे लाग्लिबा अक्टोबर 12 फाउबा पांगथोकदबा नेशनल गेम्स अदु ngasi तोंगा इसै जगोइना सिंगबा लेबाकसी की सकनाइरबा आर्टिस्ट सिंग सरुयादुना कल्चर की थौरम सिंग लोइना हाउदोके प्राइम मिनिस्टर ना नेशनल गेम्स हाउदोपगी टॉस सुकटपदा मणिपुर की ओलंपिक मेडलिस्ट साइखुम मिरावाई अमदि लेबाकसी की ममिंग लेरबा ओलंपियन क्यासु सरुयाखी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना माके स्पीच पीड्रिंग की मांग ओइना बार्सुएन की खुदांगदा स्वामी गुजरात स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी सु लॉन्च तौके हाउदोपगी तौरमुद वांगालोदना प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हाई मालेमगी ओइना ख्वाइदगी चौबा स्टेडियम दा लेबाकसी की ख्वाइदगी चौबा स्पोर्ट्स इवेंट ओइरबा नेशनल गेम्स हाउदोलिबा असे पुवारी मसक हौरगनी सरदार पटेल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ना फुटबॉल हॉकी बास्केटबॉल कबड्डी बॉक्सिंग अमसुंग लॉन टेनिस ना सिंग तोंगान तोंगान मसाना क्या चाउना खुदोक चाबा पीदुना लागले अतोप स्टेजिंग दगी नेशनल गेम्स दा सरुक याबा लागलिबसिंग साना खोनबगा लोइना मफम असिदा नवरात्रि इवेंट्सु सरुक याबि हाइके इंडिया की साना खोनबगी इंफ्रास्ट्रक्चर ममुत्ताना खंगबलुसिंग बसिंगी मखादा कन होनरपदगी ngaside यामनो खुमांग चौक्सिन बंगमले मालेमगी थाकदा संगदमनबा याबा इंफ्रास्ट्रक्चर असिना सानारोइसिंग दा चाउना पुनिंग थौगतपदा नतना मालेमगी थाकदा संगदमनबदा इंडिया की परफॉर्मेंस हेंगदन बंगमलगने माना मतम चुपदा सानारोइसिंग दा हाइबा ओइ माइपाक फाइबसी एक्शन दगी आवी हाइबा वफम असि मेकुप असिना पुन्ना सानारोइसिना मखोइ मखोइ की मसाना सिंग अदुदा फजबा परफॉर्मेंस सिंग पीदुना माइपाक फाइबसी लेबागसी की तोंगन तोंगनबा लमदसु माइपाक पामने साना खोनबगी थोक मेंगलब मतिक मयाय असिना लेबागसी की मालेमदा सक्ताक पहेंगलगने ngasi सही नेपाल की ममंग इंडिया की सानारोइसिना यामदबदा इंटरनेशनल इवेंट सामदगी तादना सरुक याबा ngamki aduba ngasi इंडिया की सानारोइसिना इंटरनेशनल इवेंट चाउंगी मतकता सरुक याबा ngamle सही नेपाल की ममंग इंडिया की सानारोइसिना गेम कुंदगी कुनमंगा फॉरवर्ड सानारमी अदुबा ngasi दे तोंगन तोंगन ब मसाना निफुगी मतकता सरुक यारे हानसु प्राइम मिनिस्टर ना मखाताना फोंदोके हाउदोपगी धरम अदुदा गुजरात की सब मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल गवर्नर आचार्य देवव्रत यूनियन स्पोर्ट्स मिनिस्टर अनुराग ठाकुर इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की सेक्रेटरी जनरल अजीब महिता इंडिया की मकोक थोंबा ऑफिशियल क्या सुसरुयाखे लागलिबा अक्टोबर 12 फाउबा चथगदबा नेशनल गेम्स असदा मणिपुरदगी अपनबा एथलेट चनी ओंफुद्रा मरीना तोंगन तोंगनबा इवेंट कंपीट तौबगा लोइना ऑफिशियल साम 13 रोम सरुयारी कोनसम बारुनीना चीफ दी मिशन ओइना सरुयागने लोइना टी दुसांत अमसुंग ए जॉनसन डिप्यूटी चीफ दी मिशन अदुगा मोइरांग थेम राजचंद्रन मणिपुर की जनरल मैनेजर ओइना सरुयारी लोइना मसाना कुनगा मतोइदा कंपीट तौकनी आर्चरी द सानारुइ तरागा तरेट फुटबॉल की नुफा अमसुंग नपीदा पुनन इफु जोक्सना द अनि रोइंग द कुन कैनोइंग एंड कायाकिंग द तरागनी थोय रोलर स्पोर्ट्स द अनि लोन बॉल द तरागनी थोय शूटिंग द अनि साइक्लिंग द तरागा मंगा वेल लिफ्टिंग द तरागा मथोय जुडो द कुनगा मरी पांसिंग द कुनगा मरी वुसु द कुनगा मरी रेसलिंग द मरी बॉक्सिंग द तरेट ट्राइथलोन द तरुक स्कोर्स रैकेट द मरी एथलेटिक्स द मरी बैडमिंटन द अहोम जिम्नास्टिक्स द तरेट अमसोंग एक्वाटिक द कुंथ्रागा मंगाने मखातारक अतोप पाउदा ईरान की पोरे सौगत अफगानिस्तान द पांगथोकिबा रैली तालिबान थुगाइग्रे ईरान द
Mahasa Amini Kovinupi Amapo Hijab Ningtijan Upte Habaki Wato Kamari Enana Morality Police na Fakraba Matunda Sigi Badagi Iran the Parks na Forest Obagi Kongjang Changsilakiba as the Saugat Pula Dunanupi Kiana Forest Rally Pangtoki Bada Taliban Sawakre and Office report Amagi Matungina Fangtokle Hoki Pasayul Adiki Matamasida Iran the Forest Obagi Kongjang Changsin to the Lagli Masagi Sahi Kunganito Surabi Mahasa Amini Covid Nofi Ambo Islamic Republic Morality Police na Pagraba Matunda Siki Badagi Marwina Forest Obagi Kongjang Adu Sangsin to the Lakibane Iran the Pangtok Rally Adu the Sargari Pising Aduna the Pising Koba Punsi Mani Makatamalu Haba Kolo Karak Lauke Kabuntal iba Iranian embassy mamangda Afghan ginupi kun mangarom yan mana protest bagi Kongjang Jangsen ge Nupi protester sing adunasu Iranda nupi sing ihulakle haujiti akoi gi tan oire Kabul dagi Iran bawda leiriba nupi sing dictatorship ki oiba thawong ba yaba ngamloi ana thajaba banner kya ama pai ki masida Taliban ki kangpuna banner sing adu munbaga loina protester sing ki mamangda segai ki Iran da Pangtok ki protest rally adu basawgoto da Afghanistan da Pangtok le rally adu Taliban na tankhai na bhona bada nongmei round kya so ka phe Iran da Pangtok ki protest rally adu da sarugya ki be nafi amana masagi masam kakta sage Iran ki wenasu economy ki khudong cha da ba mayu na badagi auki ba madam khara as da protest tawbagi khongjang ase aduma Pangtok to da lakhi bani na oirbe napi amana mahasa da ka thawjilaglaga ka khalaba matung da hijab law thoki ba loina na dictatorship laika tare ai ba kholauk sik lauke Russia की प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ना प्रेसाइड तौबा सेरेमनी अमदा यूक्रेन की टेरिटोरी मरी रूसिया दा हापसिलगनी क्रेमलिन रूसिया की प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ना इराइनुबिता पांगथोकवा सेरेमनी अमदा यूक्रेन की टेरिटोरी मरी हापसिनबगी सही तौरगनी अनमा की स्पोक्समैन अमदा फोंगदोकरे क्रेमलिन की स्पोक्समैन ओरिबा डामिट्री पेस्कोव ना हाइकिबदा साइनिंग सेरेमनी अदो मॉस्को की मतमदा नोंथेल की पुंग होम ताबदा यूक्रेन टेरिटोरी मरी रूसिया दा टेंशन की बगी सेरेमनी अदो सही तौगने Masih matung tarak pada Ukraine ki teritori mari adu Rusia da tilagani teritori mari option bagi agreement sign tauna ga doriba asi marwaina referendum pangthok laba matung dani nakalam romda Rusia na pangthok laba referendum adu aina jada ba thongni hani yamna kanna janing da ba phongdokre Putin region adu Rusia da incorporate tauna da ba warep lokhiwa adu na pak chawrba Ukraine ki kha amadi nongpok thangba sarukta Rusia da annex tawragani Rusia na tension na gato riba Ukraine ki lamdam mari adu Ukraine ki apunba territory ki sada taramaga ki sang oiribani haire Ukraine ki region mari asida leiriba Rusia na sogat pa official sing adu Russian force in the control tawi referendum pangthoke pa matam adu da masing kyawloba kya na Rusia da punbagi pambagi vote piki adubo Ukraine number di west ki mekede ki yamna niyam chumdaba thawong ni haribane Kremlin na signing ceremony adu pangthok laba matung da Putin na maruiba specific hani loina na Moscow na F1 tawraba Ukraine region ki administration sing adula su unagane Maragasda Ukraine ki foreign ministry ki maikedi ki haikibada Russia na matam khara ki occupy toriba territory da propaganda oriba referendum pangthok lebani hariba do Russia na chathaba atopa crime amane masi chanaba kedong da su yaroi da ba thawong ne Russia ki occupied territory adu da leiriba miyoi sing adu nomai singdon da sahi tawraga vote thadan bane masi Russia na Ukraine ki bayok da satha river aggression asida atopa crime am oigadori bane Luhansk Donetsk Zaporizhia amadi Kherson region sing pamafam sing da Ukraine ki hanak Crimea annex tawkhiba gumna ponsin kadoriba asi niyam nate Ukraine ki sovereignty territory oina adumak laigadabane Ukraine military amadi diplomatic oiba pambai sing sinaraga territorial integrity anjalana da bagi adhikar adu chapchana lai matam khara ki oina Russian occupy tawduna lairiba territory adu leverage tawgani Ukraine Russia ki ultimatum amada kaidongai dasu ayawa piroi Maragasda Ukraine ki president Volodymyr Zelensky na haikibada Ukraine na Russia na occupied toriba region adu da leiriba leibak asigi citizen sing adu defend tawgani akoina leibak asigi miyam bo protect tawgani Kherson Zaporizhia amadi Donbas region da leiriba sing adu protect tawgani Kharkiv region asi hojik Russia na occupied tawdun leiribani German ki chancellor Olaf Scholz na Volodymyr Zelensky ga jamsakhisna bita unakibada German na kaidong da su Russia na pangthok leba referendum adu sakhang batawroi Israel ki mai kaidong su Russia na Ukraine da landa sileba sing matang da section ba ferep lawba ga loina na Dongbok tangba Ukraine ki Russia na occupy toriba territory da pangthok leba referendum adu ayaba piroi loina na Ukraine ki sovereignty amadi territorial integrity ba ikai khomna na ngana satkani Russia na occupy toriba Ukraine ki proxy authority sing na piba official figure ki matungena di vote adu da annexation tawda support tawri for Russian leader oiriba Denis Kushilin amadi Leonid Pasechnik na Moscow da satuna Ukraine na occupy tawdu leiriba territory adu Russian Federation da annex tawna bagi procedure auragani Russian State Duma ki chairman
Bayasel Sab Bolodina result atu taram okiba kaloina masina million kya apa faksana hana sunapa thoklaga tabagi kallabani haire Maragas the European Union gi representative for foreign affairs amadi security policy Joseph Borrell and kana pangthokpa referendum atu condemn tauke Norway gi foreign minister Anniken Huitfeldt aikibada Baltic Sea da gas leak oiba amadi pokhai pagi thokdogado Norwegian government action lawi haire Nagalamurum dana Ukraine ki lanpam da sinanaba lanmi mobilization tawbagi mayukta Russian police kamiyam ga chawna yanadaba amadi khana sainaba thokre Ukraine ki marwai reason am oriba Kremlinda lan sangnadabagi damak anovat lanmi sing mobilize tawnadaba Russia ki president Vladimir Putin lauki ba warep amade maki order atugi mayukta Russian lising kyana janing dabagi khongjang ngasi phawba lepalaitana sangselakle social media da post tawrakpa video kyan uthorakpada Russia ki protester lising kyana Putin ki military mobilization asik mewta asoba irang sagat pagloina laiba kasiki larmi sing amade myamani ki marakta chawna yengtina ba amade khana saina bagi thaudok sing leptana hangalakli aire thaudok sing asiki video sing Twitter da share torok padagi myam punamat una khivada khongjang loi sing atuda Russia ki khatang ba Dagestan da pulapun sin da khongjang adu aurake khongjang adu bathukaina ba amade lepana da phona bada Russia police sing ki myam adugi marakta blank fire amade open fire tawduna tankhaina da phona bagi saktam sing Miam pumpata sandora kre atau video amada Dagestan province da mafam adu da leipana bimasa kyana police officer singi mawda charge tawduna anti mobilization policing sangsin bagi saktam sing authorake Putin na oirakli pathong asida tangai fadana yana da bawa fam asigi sangtok warol piraduna television da piva space amada hai makoina mobilize tawriba asi tangai fadana armed forces da leiba ibung singi miyoise military speciality gi maramda khanglaba atuka hojik reserve oina leiriba citizen sing Langi experience later musing atuda mobilization ki thabagasi chathabane maramadana mi lak umlom asi partial mobilization oina chatharakpa asida lepa kasige miyam na harauna ya fam thogi arba wa fam phongdokre Russia ki tourist ko demak sanglakwa thingnana wa Finland gi ngamkhai thingjen gre sangul se namiki ahingno yaidagi Russia amadi said Zen touristing Finland da sanglakpagi athingba dhamkre thawngasi Moscow na military mobilization gi order thokraba matungda Finland na lokalakpa thawangni ana Finland gi official paw amada phangdorakle lokalakli pakhongthang asi Finland lekana Russia gi touristing Finland da lakpa amade Finland faudun satpagi thabaksing asida ki mafungfana prevent tawba ngamnana bagi damakni ana Finland gi foreign minister Pekka Haavisto na pawgi mipam amada phangdorakibane Mana makatana phongdo kibada Russia ki lawrukliba mobilization order aduna Finland ga lainaramba international relation da chawna akaiba fire Russia ki military mobilization asina top safu amaleba kani ki marakta pirak panamaram oiduna masidagi semdok hongnana bagi damak khongtang asi lawrakpane Ukraine da hausi chatharifa aina jada bamong ge referendum amadi aina jada bamong da Nord Stream pipeline sing Russia na tawge yauna thugaiba made makan takat bagi tabak sing asi Baltic Sea da chatharakpani masi mari leida pasin miyang sangpham thogi anasu harvest on mifam atada phongdoke Russian sing Finland sanglak bagi ating basi akan ba hiram khara de kom thokane hiram sing adudi human right ground da Russian sing Finland da leipa makhoige imong manung gi miyo sing unaba thabak suba lakpa amati mai tamba lakpa sing ki wena de ating basi kom thokli adum wena bak humanitarian reason da Russia da gi lakpa lam koiba sing de makhatana ating ba thamgani haike Finland gi interior minister Krista Meko nen da phongdor pada thamliba ating ba asina maram oiduna Russia gi asylum masing ka hen hengalak yai amade Aina jada bamong dengam kai lansin da bakhona rakpa gi thawong singsu engkala kani haire Irai numita US Japan amadi South Korea punna joint military drill bang tok lagane United States South Korea amadi Japan gi naval forcing punna joint military drill tha asigi kuntra irai numita bang tok bahuragani aina Japan gi maritime self defense force nga si phong dorakre self defense force na makata na phong dorakpada bang tok dor military drill asida anti submarine drill jawna Japan gi samudra South Korea DSC ana khangnaba samudra khonung da pangthokani ana phongdorakre sargas the US ki vice president Kamala Harris na magna South Korea gi depilitara zone da yangchen khongcha chat kadaba ki mag oina North Korea na misal test tawki badu akan mamong da ngasi condemn tawrakre aire South Korea na Russian rocket singi mahud Elon Musk ki rocket oina sinna ba lepkre Ukraine da landana na bagi da international community na Ukraine da landa bagi da international community na Russia ki mathakta sanction thamjin ba maramna South Korea na sahi asigi aroiba sarukta Russian rocket sanction aduna satellite thagana na pathorang tawkiba do United States ki Elon Musk ki lalai company oiba SpaceX ki rocket sing oina sinaragani haire satellite launching adu ki tapta South Korean sarkana SpaceX amasung European Space Agency ki agreement sing sign tawnaragani ana thajare
साउथ कोरिया अमसुंग रूसिया की मरक्ता सही मंगा की ओइबत नन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट साइन तौना खिबा मरमना रूसिया का थबक तमिननबगी टाम असे कयाम कुइना लेरिबनो आबदु खंगबा ngamdre सही असिगी अरुबा सरुक साउथ कोरिया न मखोइगी आरिरंग 6 कौबा कोरिया मल्टीपर्पज सैटेलाइट 6 अदु रूसिया की अंगारा 1.2 रॉकेट सिनदुना अवांग नोंसु रूसिया की फ्लैशेक्स कॉस्मोड्रोम दगी थागननबा थौरांग तौखिबने नाकलमरोमदा अमेरिकन सिंग खुदक्ता रूसिया थालोकननबा खंगनग्रे लेबागनिगी सिटीजन ओइबसिंग रूसिया मिलिटरी सर्विस तत्लुननबा होनरकवा हाइना मरम पीरदुना मॉस्को द लेरिबा यूनाइटेड स्टेट्स की एम्बेसी अमेरिकन सिटीजन ओइबसिंग खुदक्ता रूसिया थादुकलगा सतपियु हाइना अपील तौग्रे मियमना रूसिया की सिटीजन सु ओइबा अदुगा यूएस की सिटीजन सु ओइबा से रूसिया रिजेक्ट तौरकपा याय मखोय रूसिया थादुकतुना चटपदा अथिंग पिरकपा अमसुंग असिगंबा सिटीजन अनि ओइबसिंग मिलिटरी दा याहुननबा लांदा थाजननबगिदमक होनरकपा याय हाइना एम्बेसी मसागी वेबसाइट दा पोस्ट तौगिबा सेक्शन 1 अमदा हाइगे यूएस की सिटीजन सिंगना रूसिया दा चटपिरोइदबनी अमसुंग रूसिया दा लेरिबसिंग मतम खरा साथोप यारिङै असिदा रूसिया थादु औगदबनी अना एडवाइजरी अदुदा हाइगे अरोइबद कंटेंट सिंग असिगी मरकुइबा पाउ खरा असिबा पाउदम जरिबा मणिपुर लोकल न्यूज यूट्यूब चैनल असिदगी यंगबेरिबा पुनमक पदागा जरि चैनल असिना दमदा कानारबदी सब्सक्राइब तौबिद्रबसना सब्सक्राइब तौबिरमलोइनना लाइक एंड शेयर तौबसु काबिगनु पुनमक पो अमखाना थागजरि